Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya atas nama Lalu Anas Supiasari, salah satu mahasiswa dari Universitas Pendidikan Mandalika dengan program studi kesehatan masyarakat. Di sini saya akan mengajarkan kepada teman-teman sekalian bagaimana cara batuk yang baik dan benar atau batuk efektif. Oke, bentar. Caranya adalah teman-teman duduk di pinggir kasur atau pinggir apapun itulah. Nah, setelah itu tarik nafas secara semaksimal mungkin dari hidung dan dikeluarkan lewat mulut. Kemudian batuk sebanyak 2 kali. Mengapa kita harus melakukan batuk sebanyak 2 kali? Karena batuk yang pertama bertujuan untuk mendorong dahak dari saluran nafas yang lebih besar. Kemudian, batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak keluar melalui mulut. Oke, sekian dari saya. Semoga teman-teman mengerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you. Bye-bye.